Хуссар Ирыстоны байгом уыдзӕн, хъӕдӕрмӕгимӕ кӕм кусдзысты, ахӕм куыстуат. Проект ӕххӕст кӕндзысты уырыссаг инвесторы фӕрцы. Ног бӕстыхай сараздзысты Цхинвалмӕ хӕстӕг. Комбинаты арӕзтадӕн рахай кӕндзысты 335 милуан сомы. Фыццаг продукци рауадзынвӕнд кӕнынц августы мӕй. Раздӕр уал куыстуат мӕймӕ уадздзӕн фӕйнӕджы 1000 кубометры. Фӕстӕдӕр сӕ сӕ хъомыс дыууӕ хатты фӕфылдӕр уыдзӕн. Араздзысты дзы хъӕдӕй конд дзауматӕ, паркет ӕмӕ еврофӕйнӕджытӕ кӕй хонынц, уый. Продукци экспортмӕ ӕрвитдзысты Уӕрӕсе ӕмӕ Сиримӕ. Хуссар Ирыстоны фадӕн ис ӕрмӕстдӕр тӕрс бӕлас. Ӕхсӕр, каштан, хихбӕлӕсты хуызтӕ ма ӕвналӕн нӕй. Ахӕм комбинаты руаджы фӕзындзӕн куысты 70 ног бынаты. Уыимӕ хъалонты фӕрцы фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн республикӕйы бюджет дӕр. Ног специалисттӕ бацӕттӕ кӕныны хӕс дӕр йӕхимӕ райста инвестор. Дыууӕ азмӕ Хуссар Ирыстоны кусын райдыдтой ӕртӕ инвесторы Уӕрӕсейы. Иу 100 милуан сомӕй сарӕзта дыргъдон ӕмӕ кӕны фӕткъуыты куыст, иннӕ Знауыры районы 105 гектарыл ныссагъта ӕхсӕры бӕлӕстӕ. Цы тыллӕг ӕрзайын кӕнынц, уый ауӕй кӕнынц Уӕрӕсемӕ.